alam ke aputhak Nagaland pen Assam administration angbong kachingvai. Arnisi apharman Umrangso along ta JKYF katalondun. Langchithing arat atum rong kacheleng adolong kacheselam. Kardom, pini adap abirta along pen neli birta thanbangpi Sami Bhamilin Teronpi, non arju-ik tha birta angton pen. Karbi Anglong, Assam pen Nagaland ahoi aputhak kedamtang Phre niphai 23 arni Daldali Reserve Forest kaparlo Disapur adung longle alam ke kedover adim along aman pupu administration atum angbong kachingvai padopon. Assam, Karbi Anglong pen Nagaland ahoi along kaiketa Nagaland asor atum longle nangkarlen alam ke jut un-e pleng un-e asonsi dokoklo. Jasemet Daldali Forest Reserve kaparlo Disapur adung along Nagaland asor atum hemrit nangkachikim kachimitmedet ajok aphong aphong lam ke nangklanglo. Pini pridam dak ta puthot arni nangchikim thuvoi phak ajok Karbi Anglong asor atum jasemet administration atum aphan kamatha pasung padoso jo anlo. Laso aputhak kedamtang Phre niphai 23 arni Assam lapen Nagaland administration atum angbong lam ke kedover adim Disapur along kachingvai amei padopon. Bangso amei along Assam administration ahin pen Border Additional SP, Magistrate, ACF lapen penang an police asaipho atum anparta halapu Nagaland administration ahin pen ta penang an asaipho atum chetongdun. Kachingvai ahut adui ahoi alam aputhak penang an chingki chethanlo sitame pupu atum ta netum alongle pu kachekrong thipthap ajok ahokpet alam kachingki kachethan along pen patepon thekthedetlo. Sitame Karbi Anglong administration ahin pen ke non amat hem kapakim asai khangdun thiplo. Puthot kachingvai thuji abang ke apor che-en thunang pusi kachingvai pajutkoklo. Dillai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong Live. Corona avur pen ajok Umrangso along ingdeng 28 havar Karbi Riso Nimso Rong Aje arnisi apharmansi talondun longchotlo. Aningkanvang ason thakthak pining lethot ta Dima Hasao District Umrangso Karbi Cultural Society atum patirpi ponsi Choto Langlai Arlong Ingnara Terang along ingdeng 28 havar Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon padodun. Somindar angkangpi along kaphere meme corona avur kangdangklup ajok pining Umrangso along ingdeng 28 havar Karbi Riso Nimso Rong Aje katalondun ke arnisi apharmansi dopon longchotlo. Halapu arve sitame kejangdunlen ajok arnisivet havar Riso Nimso Rong Aje katalondun ta prekjam KCS aro arin pen kachetongdun atum ta aning ingsamvangvedetlo pusi chethanpon rinti. Arnisivet havar Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon amei along Haflong Sontila along kedo 5 APBN a Commandant Patrick Ronghang aluhi sarpo aman pen chetongdun. Manpeng aluhi lakha 17 Garampani constituency a MAC Joysing Durong, Umrangso Town Committee Chairman Dinesh Teron, Umrangso KCS aro amaiphu Kur Rongpi, Kongchunbang Ramsing Ronghi, Karbi Anglong District KCS Tiripi amei pen Francis Timung, Rohila Rongpipi lapen Hinchong Tisso atum pen danglok penang an kethe kiding arat atum ta chetongdunsi ardi pidun. Umrangso pen Linson Ronghang, Karbi Anglong Live. Lakha 22 Sarupathar constituency angkang Langchithing mate Saphapani arat atum thurpak pen rong kacheleng adolong kacheselam. Lakha 22 Sarupathar constituency angkang Langchithing pu arong angbong parai harai kacheleng mesenji aphan pura fishery asaikam atum pen ningkan 20 aphrang dolong isi kimpilo. Bonta pining pen ningkan 10 aphrang lang kethe kevang pen ajok labangso adolong lang inglang pondetlo. Laso aphi sorkar atum lapen fishery asaikam atum vang pen puthot labangso kahenodak adim kasemar thuji aphan nanglanglo sitame non puta sorkar mate fishery asaikam atum bangso adolong rong aso aphan selam pipedetlo. Laso ajoine aningkanvang lang kethe kevang ahut lote parai harai kekapji aphan penang an akesung dokoklo lapen aningkanvangsi rong arat thurpak pensi cheselam ponbom nangkoklo. Halapu lakha 22 Sarupathar constituency local MAC Jagat Sing Engti aphanta labangso adolong kaselam ponji aphan rong arat ahin pen kachiningri dam abatai dopiklo bonta alangli kopi akesung tong kedokoklone sita nonpu arni anta rong arat atum kerap longledetlo pusi rong arat atum pachini. Setame non labangso langteng ba, labangso fishery abangke chepanung kuksi non abangke kosonlo de ta non abangke fishery department ta ot-e lapen council asor ta labangso nelitum aphan abangke labang la non poriborton sorkar pusitame poriborton apor tame thangta dak poriborton angthek abangke klang adela chu aphrang aphong tame media press along nelitum council aphan asor aphan chiningri dun labangso peklang dunlo, chipi dunlo setame non puta thangta nelitum aphan nangklem pipe lasi. Aningkanvang sita nelitum ke la chek adolong si ani dingklui pen komantu non ningkan 20 ta sose labangso adolong henu pon-etlo, lang pondetlo labangso adolong sita ningkan 20 an sitame nelitum methang si rong rup atum si nelitum si chikim ponbom cherang ponbomlo la. Local MAC Jagat Sing Engti lapen MLA Doctor Numal Momin atum labangso adolong prapjin pen nangselam pinangpo. Kali pulote non kevangji MLA kilik ahut abangke akaprek aphansi matha pon nangkokpo jongsi MLA kilik aphrang aphrang nangselam pidetlo pulote nelitum jakong horang do-an pen nangcherap chetodunji pusi pherangke kahumri dam ahut nangpachinidun. Langchithing pen Subhas Terang, Karbi Anglong Live. Tangte non malomso apor aphan dihin amo ington pon-ik sinang. Dihin amo aphi puthot birta arjupon thu-ik lonang. Assam Darshan Scheme lapen MLA LAD Scheme pen Diphu Baptist Church apaisong kangpai ponji aphan Assam HAD Mines and Minerals asaikam kelang a-minister Sum Ronghang long-e sompon tanglo. Diphu Baptist Church along akenangsot ason amo aphuthak sorkar along pen akerap kelongji aphan Diphu LAC a-MLA HAD pen Mines and Minerals asaikam kelang a-minister Sum Ronghang aphan kachiningridun atengsi kedamtang Phre niphai 23 arni Assam Darshan Scheme pen lakh 10 lapen MLA LAD atangka pen lakh 8 pangrumpet lakh 18 atangka panong piponsi Diphu Baptist Church apaisong kangpai kapatangpon pameji aphan pura HAD pen Mines and Minerals asaikam kelang a-minister Sum Ronghang long-e som pipon tanglo. Long-e kesompon ahut Lumbajong constituency a-MAC EM Ratan Teron, MAC Richard Tokbi, AMDC Limited a-director Bijoy Phangcho, BDC Pastor Doctor Solomon Rongpi, BDC Pastor Hilson Singna lapen mondoli kejapon atum ta chetongdun. Roson Hanse report, Karbi Anglong Live. Dongkamukam Karbi Jutang Havar Amei ahin pen ingdeng 28 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje Tumpreng pathu aklam along arnisi apharman ason ason kapathu lapen kelun kekan kachepate pensi talon ponlo. Nijang Karbi Anglong arlo ta aningkanvang asonsi pining lethot ta Dongkamukam Karbi Jutang Havar Amei ahin pen Phre niphai 24 arni arnisi apharman adap pen ajo porphai 7 an ingdeng 28 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje talon dunpo. Labangso arong aje ahut botor bokan kemesenji aphan lapen mesen pen katalon kapachun longji aphan pura rong aje kapadoponji achatai along thanthili karkli padopon. Thanthili karkli kaphejo along vomut vokan ta mesen pusi kurusar pen pherangke aphan nangpachinidun. Rong Aje along kangkrung kangsaidun abangphu Ojit Ronghang pherangke atum aphan nangkachethandun ateng ke pirthe adangpi along corona avur ke-umplup ajok rong ajo along kadokave Terang krepho atum aphan si phapon chotlo lapen Terang isi along pen bang krepho ansi pavang long chotlo. Laso along aterangtin atum aphan kachepate avarsai kipiponji lake bong-oi alun kelun, hambi kapathu, kengdongdang kachepate, mosera kehir, dui-et, banjar kekan lapen lun kelun kachepate pangrumpet son krekethom kachepate padoponji pusi nangpachinidun. Penap anisi angbong, labangso PPC kachepate pon. Anisi Penap angbong. Anisi angbong nelitum kachepate ponji la, kachepate kipi ponji lake, Karbi lun kini kachepate solo pulo, lapen ke dui-et dui, lapen ke bong-oi alun chepate pon dui, lapen abang ke banjar kekan dui, adunthu ke mosera kehir dui, lapen sport ahin abang ke, hambi kapathu dui, lapen ke thelong kaparting dui, lapen ke kengdongdang kekat ta dui, lapen thengkhangra pen so arlo pimar atum kekat kachebai dui, lapen sopinso atum abang theng arjon pen kekat kachebai dui. La son krehini, son krekethom kachepate aphansi nelitum chesik nanglo. Dongkamukam Jutang Havar Amei atum pen patirpi pon ingdeng ingkoi ra nerkep Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon pon ahut Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang aphansi aluhi sarpo aman pen kachopha padopon. Lasonsi MP Horen Sing Bey, manpeng aluhi lapen EM Mongol Sing Timung atum aphan ta chopha ponlo puta nangpachinidunthu. Satgaon pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live. Tangte pini adap abirta ke lapu-ansi kangton-iklo, dome thakme, arni keme.